Kurang ko pa iti. Arak, bukbukan pa iti basok, Jerry. Jinky, nabartakan. Gusto ko man. Itulod ka na di balayo. Arak pa'y, kaya't ko taglamas iti arak. Kaya't ko tagpapas nga ginom. Iso please, pagbigyan ako ma, Jerry. Agawit takit din. Itulod ka na di balayo. San? Diyak kaya't agawid. Maturog ka kay balayo, Jerry. Sikati kaya't ko ang makadua. Ha? Kaya't ka di asawon day ta. Nga ay ayatun nakmat, Jinky. Aklunan nak ka din. Sana na masapula baliksak na ita, Jerry. Basta gawid tan, iji balayo. Good morning, Jinky. Ayat oras, Sir Jerry. Alas 9 ni Tiagsapa. Sorry, Jinky. Jak nagawidan ti bagik iti rabi. Ada na pasamak iti nagbaatan ta. Pakawanin nak ko ma. Awan rumba nga kidaw iti pamakawan, Jerry. Ngamin, nagayatan ta adwa day jay. Kasanan, datang rodan? Agayan ayatan, Jinky? Katuan anya pa'y kuma. Agyaman na ka. Ikarik, di kanto paldangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Agyam anak, Jerry. Kat sapay ko mga ron, tamatak daram day ta akarim kanyak. Takdarak, babaan iti panangi kasar ko kan ka. Agkasarta ko man. Saan pa'y laeng? Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Nagturugam ka di rabi Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Anya? Naimbag nga oras mo, Krisa. Nabartag kami ni Jinky iti rabi. Kunak nga itulod ko diti balayo, ngam di na kayat. Iso pinaturog ko na di balay. Ala, sumarkan. Ala, sumrag ka pa'y, Jerry. Tagmerienda ka pa'y. Sige, honey. Sikati makaan mo. No kasta, inaklon mo ni Jerry, Jinky? Wan, manang. Sigurado ka? Ana ibawing mo adagos iti sabali ti Riknam iti ex-boyfriend mo? Kasinsinayo lang iti nobyo ma. Basta dahi titiam mo ka pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Anyat kit mo asawan. Di mo ko na panakip butas mo lang ni Jerry. Saan mo't? Adamot pa nagayat ko kan kuana, manang. Iso nga ron ngay naklon ko, tayo ayatak mat. Ala, sapay ko mga rod. Tada kayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinobyo ka manen? Intun madamdama. Agsangit kan tumanen, Jinky. Saan siguron, mama? Ngamin, nasingpot ni Jerry. Sana playboy day jay. Dayta nga minti madikan kakad. Naglaka kang agtinag iti lalaki. No adagarem ken ka, aklo na madagos. Adi mo pa'y amuan ti husto nga ugali na. Mama, nasingpot ni Jerry. Awan makunakan kwa na. Sana playboy. Napudno kanyak ni nobyo. Alang rod, sapay ko ma. Tasaan kan tumanen nga agsangit, Jinky. Nakasukat ka mo, Jinky. Papanamanan. Rumuar kami kadag iti barkadak, manang. Agpuyat ka manan. Intun kwan, di ka manan makastrek iti trabaho. Sana bale. Nasingpot ni boss ko. Maawatan nak day jay. Basta ibagak ama diti bagbagi. Sardi nga man ti kasta nga aramid mo, Jinky. Kanayon ti nightlife mo. Dahita ti pagalistuam. At dan nobyom. Isong agtalnakan. Makiasawa ka langan, may mayat pa eh. Manjak, agpapasak pa nga agbalasang, manang. Ay na, bumakit ka na balasang. Iso ang makiasawa kakit din. 25 ko laang, manang. Si kakit di ati makiasawan. Awan iti panunot ko dayta. Si kalat ti makiasawa. Ta,
Makibingay akton kadagiti agbalin nga anak mo. Anya? Naimbag nga orasyon, nana. Adda ka din ni Jinky? Ha? Apay. Di na imbagay, tirurwar na. Rimwarda, kadagiti barkada na. Ha? Di namat imbaga. Ay, na yun day dyan nga anak ko. Maalala, sumrek ka pa iho. Ay, sana, nana. Baliwak tulangin ti sumarungkar. Nene, Jinky! Apay nga magpakwar ka. Masikugak manang. Anya? Asino ti ama ti sikog mo? Ni Jerry asino pa'y kuma? Anya? Ay, no kasangarod. Ayabam tinobyom dito'y balay. Tapag sasaritaan tayon ti kalay sayo. Saan? Diyak kaya ti makikasar manang. Diyak pa'y kaya ti maitali. Anya? Katni, masikog ka niya. Uray narigat ngamin ti makikasara dagos. Narigat lagdadarasudos manang. Kasta ti saom, ngam di mo pinanunot ti ibunga ti naramid mo. Nagpasikog ka, dagos? Kat di ka matgayam desidido ang makiasawa? Diyak mat ngamin among agbunga ti pan nakailawan mi ni Jerry manang. Anya klase ti panagrasarason day ta, Jinky? Sana bale. Di nakmat siguro itarayan ni Jerry. Di na pagtalikodan ti responsibilidad na kanyak. Adan to gaya man anak ta, Jinky. Agkasarta nga ro din Pasensya kan Jerry Ngamawan pa'y plano ka makikasar. Anya? Masikog ka na ni. Masapol atak direkti pa nagsikog mon. Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Iso please, di na kumapilitan. Kasano nga ro din ti sikog mo? Kat anak talata Ipas ngay kunto. Kat taripatuan ta adwa, Jerry. Krisa, napanan manan jay adim. Ay na, rimwar manan Natangke na talaga ti ulo da jay kapsat ko. Masikog lang nga ruden, ngam kanayon pa'y larumwar. Ay, yan jay kapsat mo. Awanan. Naibarkada nga minin. Ay na, sigod akas jay na, mama. Iso nabayag, santo nakagraduar. Takanayon nga agsardeng. Takasanumat ngamin, barkadista. Nailasagnan sa tikas jay nga aramid na. Ay, kasanugatan. Masikugan jay adim. Ngam dinamot kayat ti paikasar ka ni Jerry. Wen nga rod, mama. Natangke na talaga ti ulo na. Uray kasano ti panang pilit ko. Talaga adi na kayat, mama. Ay, maistresak mo ti dayjay akabsat mo, Krisa. Babae timpas ngay mo, ading ko. Malala na, pasusuam, tani, mabisinsan. Nagsakit mo tagpagatas. Basit ti rumwaragatas kanyak manang. Ano ading ko? Kaya't mo nga ro, mabisinan ti anak mo? Pagkatasan tayon iti bote. Ay saan? Kakaisuna nga at dagruaragatas ken ka. Di mo kayat? Yimot mo ti gatas ti anak mo? Di ka lamaas siya ni ti anak mo. Nagsakit nga rod manang. Ay katanusam Aganak-anak ka kalpasan na agarte-arte ka. Ala, paggatasa mo to'y anak mo. Nakapas nga yung Genoviam, Jerry. Agam maapaya di mo pailay kasar. Namin na doon adaras ngayon bagak daytakan ko na papa. Ang di na pa'y matkayat. Anya? Apay ngay. Jack man na mo, papa? Ket, anya plano yo? Di kay pailagden na? Daytang rod ti planok, papa. Yawid kung tundag ito aginak dito balay. Ala, Jerry, si kanti makaam mo kadagiti agina. Anusam ti anak ko, tanatangkan ti ulo na no datuma. Wala na. Amok dayta agalad ni Jinky. Nasaya at nga rod no kasta. Baring agtalnan, ta addaitan anak yo. Sapay ko ta idyan nandagiti barkada na. Kanayon kumatkit di abagbagaan ti anak yun, nana. Barang agbalbaliwan na. Kat ikatan na, nagiti bisyo na.
Di ka nagtrabaho. Tapno maipamayasam ti atensyon mo ti anak ta, Jinky. Siyak ti manggad para iti pagbiag tayo. Ay, sapay saan na ka na ang agtagibalay. Kan agaw awir iti ubing, Jerry. Irwan mo itan, taddan anak ta. Kasapulan na ka ni baby. Makaburing tagtali na iti balay. Mairwam kan to. Sana bale, tanawan trabaho, tulungan ka ang mga awir iti anak ta. Kunak nga agsubliak iti sigod at trabaho ngam nagsaramat ti kumpanya. Saan nga minan ang masapol nga agtrabaho ka, Jinky? Maburi nga ka talagan dito'y balay. Iso a please. Tangay nakatanggada kun, palubusan na ko mga agabroad. Anya? Kasanon ti anak ta no umadayo kan? Katada ka mata mga iwan kan kwa na. May mayat ngamin no ijay abroad ti pagtrabahwak. Ngamin dakdakkel ti sweldo ijay. Makaurno nga kadagos. Kabailak nga ipaay amin na kasapulan nyo iti anak ta. Iso asaanan ang masapol nga umadayo ka. Ay ayatan na ka, di wano saan. Siyempre, ay ayatan ka. No kasta nga ron, palubusan na kiti kayat kong aramidan. Di naklapdan. Apay nga umadayo ket basit pay lati anak yo. Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky. Saan nga agrigat iti sidong mo anak ko. Jakayat nga agapa kami iti asawak. Iso palubusak iti kayat ng aramidan, papa. Sana nasaya at apampanuynuyam ni Jinky, anak ko. Amin sa matakid dawon na ken kakat ipaay mo. Awan sapay napuutak a pinaay mo ti asawam. Ay ayatak nga ni Jinky, papa. Jakayat agumura kanyak. Una, nga magruam ti kasjengar aramiden na. Baybayan tayo na. Tadyak kayat nga dasaan mi apagkin na awatan. Ket, kasano nga rodan ti apukop? Adamat trabahom. Kasano nga rod ang maasikasom? Ipan mo, iti ayanda katugangam? Saan, papa? Agtali na dito'y balay ti anak mi. Mga laak iti mga awir ki ni baby. No panawam ti anak mo. Yag mo nga rod dito'y balay ti apo ko. Tada kami ti mga awir ken kwa na. Ure kayat ko ayag ti anak ko dito'y mama. Ngam sana kayat ni Jerry. Anya? Isu ka nun ti mga waawir iti anak mi. Awamot kit di problema iti dayta. Tamo ka na singpot ni Jerry. Kasanon ti trabaho na. Bayan yun nga iso ti problema iti dayta mama. Nalakalaang ti panang ipamuspusan na iti dayta. Mama, rumwar tayo. Tintay sa rungkaran ti kaanakak. Si kansalatan ti mapani ha. Nasakit manen ti sikit ko. Masaduta ka rumwar. Ay, sige nga rod tani. Italaang manen nga man trabaho. Iswa pa syarik ni baby, ije balay da Jerry. Naimbag nga oras mo, Jerry. Umay ko man sa rungkaran ti kaanakak. Nasayat ay may ka, Krisa. Ha? Hindi. Abay, nagsasangit ka. Apay, ada ka di sana nasayata na pasamak kun ni baby? Saan? Nasayat ka sa saan ni baby. Ala, sumre ka pa'y. Abay, nagsangsangit ka ngay, Jerry. Kalkalpas mi lang amin na nagsarita iti cellphone kini Jinky. Sininaan na kung tikabsat mo, Krisa. Anya? Taapay ka no? Diyan mo. Basta timbaga na larason. Kat saan na ka dun nga ayayaten. Anya? Pangasim, tulungan nak ang mga ayo iti kabsat mo. Diyak kaya ta sinaanak. Nang runa kita dan anak mi. Kasano kami langan. Ala, bayam. Takasaritak to ti kabsat ko. Awan nga rod pa nagayat ko kankwanan manang. Anyat maramidak ngay. Bunga la siguro ti bartak ko dayjay idi. Iso anak relasyon na kankwana. Tinakdarak lang nga iti kalabas. Tadakit nga rodan anak mi. Wan, aklonat. Inayat kumot ni Jerry. Ngam, napunas mo tan nadagos day tarik na kankwana manang.
Daytan ti kanayon nga ibagami ken ni mamaken ka. Darasudus ka nga nga desisyon. Angam, ibagaman ti pudno arason, Jinky. Adda ka di manan kabarbaro anobyom di tabrot. Ibagak da ito'y kan kamanang. Ngam di mo ibagbagak ni Jerry, ha? Nagsinublian kami iti sigod a nobyok. Anya? Kastalaangan ti kalakanaken ka? Ti panangisukat mo iti ama, ti anak mo? Manang, masaya-ayatak ti sigod a nobyok. Ken? Kesa nun ti anak mo? Diyak mo't pagtalikodan ti pagrabungak iti anak ko. Kan, anak ko latamot ni baby. Diyak baybayan. Diyak kamukan ka! O sige! Bye! Krisa, anyat ko na diyak kabsat mo. Apaya makasangsangit ka. Makapasurun da diyak kabsat ko, mama. Di lamaasyan ka dagiti agama. Nangrunay diyak anak na. Ay, isugayam asininaan na ni Jerry. Tanag sinubliandan iti sigod a nobyo na. Anya? Awan konsensya day diyak babae. Masya na ni Jerry. Takas taunay pa nagsangsangit na. Iti na panak iti balayda, mama. Ay, anyang ay. Awan maaramidan ta, iha. Desisyon ti kabsat mo da ita. Amumatan ti ugali jay adim. Noan niya ti pangedeng na. Isulatan. Ne, Krisa, si Kagayam. Sumra ka ah. Kamusta ni baby, Jerry? Ay, agurigur nga rod. Iso ajak simrek iti trabaho. Tako marayo no rumwarak. Ay, kasta ka di. Alam ka, asimot ti ka anak kak. Impa-check up mo ka din? Rubuatak pa lang, tarumwar kami. Mapan kami iti doktor ita. O sige, kuyugan kayon. Ah? Awan ka di trabaho mita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyugan kayon. Agyaman na, Krisa. Alaman nga rod. Tani, kasapulak ti kadwa. Masakit nga ni papa. Awan mga sikaso kon ko na no ikuyog ko ti yaya ti anak ko. Oy, isa nan baby ha. Anyat kayat mo ayan ako. Isa nan wan. Sublatan ka namang isala iti anak ko, Krisa. O sige man. O ato eh. Yan, anak ko. Nabanugin ni Anton ang mga salsalakan ka. Ne? Di namat kayat. Ala. Di mo pilitin no di na kayat, Jerry. Bayam asyak ti mangisala ken ni baby. Okay akla, Sanak pa yan nabanog. Alala, iturog mo kit din. Tanapuyatan ka idirabi San? Doa tamang taripato ko ni baby. Kaduan ka. Hello, iha. Ayan mon. Rabiin. Diyak pa'y lagawid, mama. Sangitanak namin ni baby. Di na kaya tapanawak. Anya? Sige. Sa pagtulaan ng tiagawid no bigat, mama. Oh, sige. Sikati makaamu, iha. Asikaswam nga ron ti apo kok, tane. Diyak mo't makaumay dita. Nasakit man ang tisikat ko. Sapay ko mataagimbagan ni baby. Wen, mama. Adamot kit di agas nan. Tayin pa check up min ni baby. Oh, sige nga Rodiha. Ano sam ti ka anak ka, Wen? Sige. Bye. Kasla ka ano lang idi maladagan ni Angel niya. Ita, talo ti tawenan. Dandani nag-iskwelan. Wan nga rod. Kat agyaman una ititulong mo Krisa. Sikan ti imbilang ni Angel nga inana. Ta sikamat ti kanayon makita ken makadenana. Ay, masyanak ngamin iti ka anak kak Jerry. Ngamin, manipod na kiasawan ni Jinky ti sigod a nobyo na. Saan na nagparparik na. Kat tinipat na pa yun ti ultimo anak na. Wan nga rod. Ang mala. Ditan lagi pang tikapsat mo. Sana balay, tada ka matan akasukat na. Ha? Diya ko nagpalpalikaw pa Krisa. Nabayagan na kayat kong ipod no da ito'y. Angan, mauna anak itibain.
Sapay ko ma, tadi nakguraen. No ibagak nga, ay-ayatan ka. Jerry? Nakasingsingpat ka. Ket natin nagtiriknakan ka. Gapo iti dayta agalad mo. Sapay ko ma, tama ikariakan ka. Jerry? Awan dakes na no agaram ni Jerry ken ka iha. Ken adadapay nga awan dakes na no aklunam. Ha? Awan makunak ka ni Jerry. Nasaya at alalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw. Mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpet ni Jerry. Aklunek mama. Sana narigat nga ayatin ni Jerry. Iso nga, adamat panagayat ko kenkwana. Oh, anya pa ilang nga ti araramidam iha. Aklo namun taag kasar kayo kit din. Agyaman naktay naklon na kon Krisa. Ditan ibaybayag ti panagsingpata. Agkasarta ko man. No anya ti pangedeng mo, iso ti masurot, Jerry. Nakaragragsakak. Jack nga mininamnama nga aklunan nak. Jack ni namnama dahi ito pasamak, Jerry. Iso analabit. Talaga siguro adata tinaikari para ititunggal maysa. Wen, patsek unay dayta. Sikati talagang intid ti Diyos para kanyak. Oh, apay. Sino ti mawawag ken ka, Jerry? Ni Jinky. Anya? Ha? Apay. Sino ti mawawag ken ka, Jerry? Ni Jinky. Kanayon ka di nga umawag ken ka ti kapsat ko. Italaang manan nga umawag kalpasan ti mano atawan. Sige, sungbatam. Amangan no kumustain na laing ti anak yo. Nakalagip ka mat ngay mawag, Jinky. Kumusta kan? Pasensya kan, Jerry. Ngam, italang amin ang naantaan na kitigundaway. Ha? Kaya't kayo lang kumustaan ni ti anak ta. Dakil siguro ti anak ta, Jerry. Uwi na. Umadanin ti kasangay na. Agupatan ti tawan na. Agupat mo tin atawan at di mo nadarayan ti kasangay na. Uwan nga ron. Ngam, sana bale. Bumawi akto na agawid ha. Ngamin, madarayak ti kasangay na ita. Tao madanin ti panagawid ko, Jerry. Kastaya? Nasayat ha? Tapno makita na kamot ni Angel. Wen, kailiw ko na makita ti anak ta. Padaanan niyo ti panagawid ko, ha? O sige. Bye! Bye, Jinky. O anya, di husto ti kunak. Kaya't nalaang ako mustaan ni Angel. Wen, naku na nang agawid kanon iti mabit. Tadarayan na ti masungad akasangay ni Angel. Kasta aya? O di nasayat no kasta. Italahan nga madarayan nagkasangay ti anak na no kaskasano. Iso kasarita tanto ni Angel. Ibagataken ko na ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Itaman pa yan nakawag ka. Saan ka di na busy? Pasensya manang. Super busy ako talaga iti kalabas. Okay, kumusta kan? Ay, kastoy, malmalday. Apay? Nagsina kami iti asawak manang. Anya? Sinina akon, sa akon tuwing pabalon. Namin adon na ginuliban nak manang. Jakon ka ba ilan ti malukloko? Nabannog akon. Ha? Ay, naimbaglakit din ta saan kami ang nagkasar. Kan awan anak mi. Iso anawayaak manan. Kinapudno na manang. Iso ajak nakaawawag idi. Taparitan na nga umawag kada kayo. Nangruna ka ni Jerry. Iso ajak makumkumusta ti anak ko. Isong agawid ako ni ti mabiit. Ipamaysakon ti atensyon ko iti anak ko. Anya? Tangay agawid din ni Jinky akabsat mo. Apay no, pagidanan yun ti kasaryo ka ni Jerry. Kan ti kasangay ti apo ko. Saan pa lang ti kasar, mama?
Anya? Apay mo't ngay. Di mo't kasta ti plano yo ka ni Jerry. Agkasar kayon, iti kabiitan na panawan. Aguray pa'y, mama. Nagbaliw ti pangedkan ko. Agpalabas tayo pa'y iti sumagmamanwa panawan. Ta, paliiwak pa'y nga umuna. No talaga matlaan na pudno di Jerry kanyak, mama. Apay, iha. Agdwa-dwa ka kadipay laka ni Jerry. Medyo alangan na nakitan, mama. Ngamin, agawi doon ni Jinky. Kat amuyo mat. Nagsinadamanin iti sigod an obyo na. Anya? Diya ka muna anya ti plano ni Jinky iti panagawid na, mama. So, saan pa'y laang day takasar? Iha, imposible asublian pa'y la ni Jinky ni Jerry. Kastamat ka ni Jerry, kat ada ka nga ro din na noobya na. Kan di mat na ko nati adi madina na yayaton ni Jerry. Diya ka mo, mama. Sa balit agparpanik na kanyak. Madanaganak. No bilang anyan to ti mapasamak. Si pupuso ak amangawat, mama. Ay na, di ka unay agpampanunot, iha. Si kaitan ti ay ayaton ni Jerry. Ta, si kakat nga ruden, tinobya na. Jerry, iho. Kita da Krisa kan Angel. Mayat tilin na ganda. Wan nga rod, papa. Talaga ana si Degan tirik na ni Angel ka ni Krisa. Kaslaison timbilang na nga ina. Wan nga rod. Mami pa yan ti awag na kankwana. Kasano, ket manipod maladaga. Ni Krisa ti kadwak ang mga awir kankwana. Wan nga rod. Katita, agayan ayat kayon ka ni Krisa. At adaman nga ipatag na ni Angel. Tagden na kayon ton. Wan nga rod, papa. Ket nakaragrag sakak. Tadimteng ni Krisa itibiyag mi nga agama. Manang Krisa, adakon! Si mangput kamot gaya man. Imbagam kumaata sinukunda ka. Ay, nasana na masapul, manang. Kaya't kaya sorpresahan ka ni mama. Ayan ni mama. Ada iti silid na. Wala, sambrag ka ni Jay. Ta sigurado maklaat ni mama. Oh, ihaya. Kumusta ka? Okay, akitan mama. Awanan di konsumisyon ko. Ngamin, nagsina kami ni tasawak. Ay, naimbaglakit din tasan kami ang nagkasar. Iso analakala ang ti panagsina mi. Anya? Ukat, anyat planom ita, iha? Ipamay sakon ta atensyon ko itanak ko, mama. Kat sapay ko mata mapakawanak ni Jerry. Sulnitak ti ado ang nagkurangak iti anak ko. Papanam, Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Inaksarong karan ti anak ko. Ha? Noon yaman ti makitam ang reaksyon ti anak mo ken ka. Di mo kumatagidaksen. Ta, amangan no, di nakakayat ni Angel. Wen, maawatak tayo tamanang. Nakasagana ka mga ayokan ko na no bilang laang. Ay, ala nga Ruth, no kayat mo, kuyugan ka na mapanijay. Ha? Ay, uri saanan, manang. Syaklatan. Sige, sikati makaam mo. Di ka madanagan. Ta saan da ka adinadaal ka ni Angel. Imbagamit ti agpaisukan ko na, asikat ti pudno nga inana. Kanayon mi nga ipakita tila dawam ken ko na. Ay, agyaman ak nga rod no kasta, manang. O sige, mapanak nga roden. Naimbag nga oras mo, Jerry. Jinky? Wen, siyak nga rod. May kukumasarong karan ti anak ta. Sige, sumrek ka. Aday di silid ni Angel. Mabit lang, taayabak. Krisa, iha, naunag ti pampanunutam. Ken madlaw analiday ka. Apay. Awan, mama. Ti ka di ipapan ni Jinky ije balay da Jerry ti makagapo, iha. Ni, saan, mama? Di ka naglibak, iha. Mabasa kititigtignay mo.
Iso kabisado kan. Apay, madanagan ka nga ang mga no agsubli ti sigod arik na ni Jerry ken ni Jinky. Ah? Awan ti rumbeng nga pagdanagak. No bilang mapasamak day ta, mama. Maragsakan nagpaikit di para kadakwada. Apay, ipalubos mo nga rod nga agbawing manan ni Jerry iti adib. No siyak ti sika, ibaga kun ti agpaiso ka ni Jinky. Ilaban mo ti ayan-ayat yu ka ni Jerry. Saan, mama? Ni Angel aka anak ti pampanunutan. Numabukan manan ti pamilyada. Pabor ka ni Angel dayta. Nakasagana ak nga agpabigay. No bilang laing, mama. Agsarita kayon to iti kabsat mo, iha. Ibagam ti agpaisuken ko, anak. Patsik, maawatan na kadayjay. Tabasol namet, no apay nagsinada ka ni Jerry. Ta sininaan na kat nga rod. Orayek latan, no anya ti bunga ti panagsarita da adwa. Ornusen ta kumanti amin kadata, Jerry. Ladingitak. Ngam saanan na mabalin, Jinky. Anyat kaya't mo sawen. Addan ka ayan-ayat ko. Anya? Asino? Isuntulangan ti mangibagakan ka. Lukas ta nga rod. Alaak ti anak ta, Jerry. Anya? Laglagi pam. Dakdakkel ti karbangak ka ni Angel. Tawan pa'y 7 atawan na. Siyak ti rumbang ngayon ti anak ta. Nabayag a pinanawan da kami. Binaybayan ti anak ta. Itatadakkelan. Alaamon iti pudir ko. Basta alaakon ti anak ko. Mayat ka man wano saan. Di na ko mablockmailan. Pangasim. Saan ka black-blackmailan, Jerry? Ilablaban ko lang ti karbangak iti anak ko. Kasanun no saan akayat ti anak ta ti sumurot kan ka. Mayat man wano saan. Awan maaramidan na. Basta ala ako ni Angel. Ipanaw kon iti puder mo. Tulungan na kamang impake kadag iti gargarat niya, Angel, Jerry. Maasi ka kumay ti anak ta. Di na kayat ti sumurot kan ka. Kasta unay ti panagsangit na. Agsarden tumot lang numadamdama dayta. Basta tulungan nak, tapno makapanaw kamin. Pinagtalikod ni Angel manipod basit. Awan patagnakan ka. Mano atawan a pinanawam. Nga oray text mo no awag la kuma. Di ka man la nagparik na. Ita, basta alaam latta nakaslawan anyaman na. Anak ko na Angel, siyak tinang isikog ka nagrigat anang ipas ngay kankwana. No sana gapo kanyak, sana na itao ni Angel. Kit ayan mo nga rod idisapsapulan na ka ti anak ta. Rinabi nga agsangit. Gapo ta kasapulan na ka. Sa dino ti ayan mo. Adda ka iti ayan ti lalaking. Gusto da ita na panagrik-rik yan mo, Jerry. Jinky. Di kay lamas yan di tauping. Pagsaritaan nyo kuma itinasaya at daytoy. Di kay agapa iti sangwanan ti anak yo. Anya kay kadi. Mabalin ka di Jinky. No talaga akayat mo nga alain ni Angel. Di mo ko mapirsaan. Di mo biglaan ay adayo kada kami. Saan akas ka rin nati panangipanaw mo kankwana? Agpagpakaasyak. Sapay kumata maawatan na kami balasang ko. Napatag-unay na Angel kada kami. Ay. Saan mi nga ipaidam ti ubingkan ka? Basta di mo ko mabiglaan. Ay wampay mat ko mga umuna. Tapno maya sidag na tirik nanagan ka. Isunton ti panangalam kan ko ana. Tata. Mabalin ka di, Jinky. Agyaman hakta na ay ayo yung mitlang ni Jinky, papa. Kasjay ngamin ti pamayam amangay ayo. Sabtemet ngamin ti pudot ti ulo na. Agpada kayo anapudot ti ulo na, isungaga pa kayo. Kalat mat ngamin ti panangipanaw na iti anak mi. Asino mat ti sana makapungtot ngay, papa. Amo kasakit latinakam na dayjay. Hindi na amuan ng adanobiam. Ha? Ninamnaman na siguro nga awan pa'y nubiam. Kat nagsublikan ka, awatan matadagos. Ngam napaay, iso akas jeti jarna. Papa, Apay nga mina di mo imbaga ti kinatao tinubiam.
Tapno na amuan na kuma at igayam kabsat na ti babae adakda kamatan. Nagamakak, Papa. Amangan nga minno niya ti aramidan na. Urayan niya pa iti aramidan na no talaga nga ayatem ni Krisa. Awan mabalin ni Jinky. Sa bagay, Papa. Ang makaamunto ni Krisa amang ibaga iti dayta. Masapul ang maalak ni Angel iti puder ko, Mama. Adayo tirik na ni Angel ken ka, Jinky. Maikawalakit di ti ubing no yadayom iti amana. Ngam, dakdakkel ti karbang kiti anak ko, Mama. Umadan din ti kasangay ni Angel, ngam kastoy kit din ti mapaspasamak. Ura sino mat siguro nga ina. No sabali a babae iti mga iwan iti anak na. Natural nga agdanag. Anya tamok. Amang ano naulpit to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Kat ulpitan nanto ti anak ko. Amang ano parigatan nanto abaon-baonen. Wano saan maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobya na. Wan, Mama. Ninamnamak pa'y matngarod ang maurnos mi matlaang ti amin kada kami. Iha, di mo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no di na kan kayat. Laglagi pam, sikatin ang panaw ken kwa na idi. Insukat mo iti sigod ang nobyom. Nasakitan iti husto ni Jerry, katamom kadi, nagpakpakaasipay kada kami at tulungan mi kano. Amangay ayo ken kaidi. Tapno saan mo laeng asinaan. Ngam, anya tinaramid mo. Natangken idi ti panggedeng mo. Mas pinilim ti lalakim. Ngam, dagiti agaba. Mama. Isu nga ita, tanakailiw-liwagan ni Jerry. Baybay amon, iha. Di mon riribukan. Tanakasarakan iti babae. Anang paragsak ken kuana. Mama. Awan rumbeng asang hitam. Tasaan naka alinuko ni Cherry. Sika tinangluko ken kuana. Adamot karbengan na nga agayat manen. Isu awaya-waya amon. Naamiris ko nagitibidot ko, Mama. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak kadagiti agama. Engem, awan nga roden paset mo ken ni Cherry. Linipat na kan. Wan, maklon ko tigasat ko, Mama. Ngam, tanak ko ti pampanunutek. Ang mga nulpitan to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Di ka madanagan. Saan to ang mapasamak dayta? Maipasiguradok dayta ken ka iha. Ngamin, no kasano ti panangipateg mo iti anak mo, nakarkarupay ti panangipateg na ken ni Angel. Taiso, tinangipaay iti di mo na ipaay idi apagrebengan iti anak mo. Apay, Mama. Amamuyo ka diti nobya ni Jerry. Amok launay. Kastamat ken ka. Amom launay. Gapo, tani Krisa akabsat mo tinobya itan ni Cherry. Anya? Pakawanan na kumachingki, ading ko. Diyak ni namnama, kasto ti pagtungpalan ti amin. Diyak ni namnama, amat nagtirik nami iti tunggal maysa. Kabayatan, ti panang tartaripa tumiidi ka ni Angel. Awan ti rumbangay kid daw ami ti pamakawan. Manang, ngamin, awan basol mo. No kasta, sana nasakit tinaka mo kanya kading ko. Tanakirelasyon ak ni Jerry. Saan? Awan rason tap nagsakit tinakam ko. Agyaman nakit di. Tagapukan ka. Narik na ni Angel ti pamatag ti maysa nga ina. Nga uray awanak iti sidong na. Dakkel nga utang ko na imbaga nakam kan kaday tamanang. Isong agyaman ako nay. Jinky, ading ko. Agyaman nak matamawatan nak.
Maragsakan na para kada kayo, manang. Agyaman nak, ading ko. Kasano ngay, Krisa? Tulagan tayo ti kasarta, ha? Tanasolbaran ti pagdandanagan. Maawatan na tanti kapsat mo. Owen nga ron. Adakan ka na, no? Kaya't nakon ngay kasara. Okay, datamot kanyak. Ta, paspasorotakin ka. Sika ti boss ko. Anya? O sige nga ron. Agkasartan iti kabitan a panawan. Krisa. Kablawan kayo, manang. Jerry. Agyaman kami, Jinky. Thank you, Jinky, ading ko. Itatanalpasan ti kasaryo. Ada napatag asagot ko kada kayo. Ah, Anya day tading ko. Jakon alaan ni Angel iti puderyo. Agpaiso, Jinky. Wen manang. Amok nga minadi mo baybayan ni Angel. Impatag mo iti husto. Talaga napatagan kanyak ti anak mo. Kasla anak ko ni Angel. Agyaman na kading ko. agyaman kami, Jinky. Kinapunno na. Madamantipan na kaipag na ti papeles kung agsubliman na ni Jabrod. Agabroad akmanan. Iso ada kayon ti makam mo iti anak tayo. Promise, Jinky. Saan may abaybayan ni Angel? Ipatag may iti husto. Kat di minto pulos baybayan. Wun, Jinky. Ipanamnama mi daytakan ka. Ala, mangan kayo lang. Tadaw ti sagana. Dakol ababaw iti pinartimay. Tay agbalor iti 15,000 ababaw iti napartay. Iso nga idwalyo ti mangan, wag! Tanggayan na kami nga gramba. Na profesionala inti ka kaiso ng anak may. Ay na, sigurado amang rugay inti panagasinso ti biyag may, kakabsat. Babaan ka ni Robert nga anak may. Marinaw. Mapankan ijay kusina. Katulungam ni Berting ijay. Katsi ka na. Amo mamadama ti panagsaok. Disturbon na. Tila taltalang gutang ang mga minin. Ala, mapankan ijay kusina. Ay di nakman papanawin lita. Di sikati mapanijay no kaya't baw. Apa nga nawaan na kaya. Kit awan may tidakas nga ibagbagap. Kababain nga rod. Ibagadan tuman analastukan. Ay awan bibiyang ka. Nga orean niya ti sawin na kanyak. Basta siya naragsakak. Tadi adalan ti anak ta. Adan mangyaon ka na ta iti kinarigat ti panagbiag. Lukas ta, nakastrag ka ni ti trabaho manakaw. Uwin tatang, mangrugi ako nga agtrabaho, inton bigat. Aya, ay na, Robert anak ko aya. Sika talagan ti mangyaon ka na kami iti kinarigat ti panagbiag. Ay na, mapadasan mi bitlangan ti agbiag ananamay anak ko. Tatang, Nay, di ka pa ilang mga asawa, Robert Tanay, ado pa'y tinasken abayadam ka na kami adadakkel mau. Laglagi pa, nagitirigat mikin ka, hindi agad adal ka pa ilang. Ananusan mi ti maininitan ni jay talaw. Tapno dala pangalaan mi ti pagbayad mo, iti pagadalan yaw. uwin tatang, amok day ta. Ken malagi mo tay rabrabe na panak imutang iti kabangibang a barangay. Adandaniak pa'y natindag iti rangtay. Gapo iti kinasipnged na. Uwin tatang, malagip ko. Laglagi po maamin na kita. Wan! Ado ari girigat may. Tapno makaturpos ka lang. Iso nga ita. Nanamin mi mutang tiyag namay. Taramanan mi mutibungan ti ado a sakripisyo mikin ka. Uwin tatang, di kay madanagan. Tatalaga kas tatikat ko mapasamak. Utang ko ti amin kada kayo. Isu asubadak ti adu a sakripisyo kanyak nga anak yo. Rumbeng ayamat ti kasta nga ingkay bagbaga iti anak talakay. Palpalagi paklaang di anak ta. Taba ka makalipat. Ket mga sawa dagaws. Kat no mga asawa di baybay aham no kasta ti pakaragsakan na. Di pala nakasubsubad ka na ta, mga sawan. Mga aladagosay, niti pakanan na.
Kasano talangan nga yan dakkel na. Subadan na tamit Marino, pagrebengan ta, timang paadal ken ni Robert nga anak ta. Sana rumbeng nga singiran ta ti pinagadal na. Rumbeng nga yamot ti kasta. No adamaited na, pagyamanan ta. Ngamnoawan, saan ta apilitan? Ay, saan ang mabalin na di na ta ikan iti kwarta? Apay, no saan agapo ka na ta? Nakaadal nga raw? Alaman? Marino, Panunutin na masyado arigrigat ta idiya. Suruan na ta agsubad. Tapagribangan na day ta, kas anak. sana kasta ti kaya? No saan ken ka? Wen, kanyak, lita. Di kag bali na kontrabida. No di mo kaya tagurang ka. Nagsweldo ako, nanang. At iti sweldo ko. In kayo gumatang ka ni tatang iti kayat yung agatangan. Taikak mo ni tatang. Ay na, itad mo sa mo tami na sweldo mo nanak ko. Saan mangibati kay ti kwartam? Uwin, nanang. Adda. Idulin mo kit di daytan. Agibang ko kay ti kwartam. Anya dyan ang agaw, Robert. Nagswildo nga. Uwin, tatang. Ay, At iti para kada kayo. Nan, yawat mo adagusain. Tada nakasagana agatangan. ay, idulin mo day ta para kanya kanak ko. Ibang kom. Tapno at dati para iti masakbayam to. Ay na, di ka kitalaan, lita. Agin-agin ka pailaan. Enjoyin ta ti agbiag na namay. Tabakit kinlakaitan. Naimbagit ti anak ta, taubing pay. Ado pa'y atawan ti panagbiag na dito'y lubong. Ngamdatangay, bakit kinlakaitan? Manula atawan ti panagbiag ta dito'y rabaw ti daga. Uwin mo't ngamin, nanang. Ipapasyo ti aginjoy. Saan da ka pa kadanagan? Taos to ti kunan ni tatang. Ubingak pa'y, nanang. Ado pa'y ti gundaway ko nga gurnong para iti masakbayak. Basta da kayo kinitatang ti priority kita. Gatangin nyo amin na kayat yo, nanang. Robert, insan. Gumatang ka mamutitilako ka sapatos. Nagpipintas na gitilakok. Adto ti brochure. Mangkita ka ta baka da magustuam. Ay, saanin insan nila. At dapay mo ito'y sapatos ko. Kan awan kwarta nga igatang ko, insan. Anya? Di ka pa nagsweldo ay insan? Nagsweldo ako na, inted ko kadananang kantatang ko. Na, intin mo amin. Wan, nang ibati kahit allowance ko. Anya? Ay, sapay daytan sapay latay sigo da sapatos mo insan. Nabaybayagan dayta sapatos mo. Sana bali ayin santa, natibkar pa'y mait. Ado pa'y atawin ti abutin na dayto eh. Mangala ka mo't iti kasinukat na ure may salaang. Saanin insan? Inton maminsanan. Nagmurang mo tayo ref tayon, bakay? Sukatan tayon. Anya, apay asukatam ka mayat pailaan. Nagmurang nga ruday. Uray po nasam, sana may kat ti murang na. Kun basit niya ref. May mayat mo lang no dakkel ti ref. Tadano ti may karga. Pangalaam ko mga ruditi gatang mungay. Kaya anak ta. Umadani man ti sweldunan. Kakaisuna dakkel ti sweldo na iti trabaho na. Marino, saan ta nga ipanamnama amin ken ni Robert ti kasapulan diti balay. Kan mabalin pa'y Jeref, urayan tayo amadadaal asa tayo sukatan. Kaanon to pa'y ngay amadadail. Namureng nga ruday. Nagalas ti buya na. Ay, di ka lamasya ni anak ta. Kanayon pa yan nga overtime. Awan maururnong natalaang matadagos ti sweldo na. Wala. Tamo na ti responsibilidad na kadata dadakkel na. Ay, Imbes kaya di maragsakan ka, takas kin ni Robert yung nagbaling anak ta. Nanakam, naparabor, saan nga imot, kinamo na ta panunutay na naganak na. Ay, nasakit ti sikit ko Ne, apay nga tatang. Nabanog siguro. Naktangan na nagparaspas si Italon, idi kalman. Ay, awanay. Lumakay da taon. Adon ti marikrik na kanasakit anak ko. Agin na kayo ngamin tatang. Ay, dahi tangarod mo ti pampanunutay anak ko. Uray ta adda kamutay namang tulong ka na kamay. Kitwan may tatang. Siya akong trabaho para itipagbiag tayo. Iso nga ginana kayon. Ala, ananusan na kami anak ko.
Uray ta bakit kinlakay kami ni ti inam. So magmamanulangan at awain ti panagbiag may dito lumaw. Isuano ang dakid dawon may, ipaimaw, wine. Tapno maramanan mi may, ti saan mi anaramramanan, iti kalabais. Uwan tata, talaga ada kayo ti priority iti biyag. So badak ti adwa sakripisyo yo kanya. Iso nga ginana kayon. Tasyak mutin ti agtrabaho para kada kayo kaninanang. Marino lakay. Apay abinaybay amot ten di talon. Di kamot nagbuno-bunan. Saanin, kasdaynan, tamakabanog mo tiyag trabaho. Lakay na taon, bakit? Anya, napigsa ka pa'y mat. Awam mat sakit mo. Mayat kit di ata exercise mo na jay. Ay, saanin, makabanog. Pag inanata mo tin panawin mo tayo, tapno nanaman ta tirigat ta ng papaadal iti anak ta. Kakaisuna nga dan trabaho na. Akat, alangan nga ipanamnama ta amin kankwa na nagiti kasapulan ta. Isumot tinag ko na, nga iso ti makamo iti pagbiag tayaw. Saan ta kanon nga agtrabaho? Aginanatan. Ay kat siyempre, mabain la siguro kan ka iso akas ti imbagaan na. Ay, basta. Aginanata mo tayo. Ulita, sumagmamanulangan at tawain ti panagbiag ta. Iso asakbaya matay ta. Nanaman ta pa'y mutiag na maya. Tapno mapadasan ta mo nagiti santa na padpadasan ni day. At to'y nanang, tatang, inggatangan kayo ti saggay sa kayo a cellphone. Touchscreen a cellphone na kita. Ay na, ay nagmayatay. Mapadasak mo't lang ang tag cellphone iti kastaw, anak kao. Uwin na, tatang. Kaya't ko apadasin nyo amin asaan nyo anapadpadasan. Ay na, gimatang kapahilaan. Kat adamat cellphone mikan ni tatang mo. Anya mo di cellphone tangay. Saanin nga usot tikas niyay. Di kipa na cellphone. Pangusaran ta kumaitikas ta cellphone ngay. Kadatamot la dito'y balay. Kit usarin ta pagpicture no ada papananta. Anya pa iti kayat yu agatangag, inton sumarunong agswildo tatang, nanang. No siyak, awan. Agurnong kakit di iti kwartam. Ta pangasawam to. Sa anak pa ang mga asawa, nanang. Tay pamaysak pa iti atensyon ko kada kayo ni tatang. Kabayatan na si bibiyag kayo pa'y laeng. No siya, tay dakkel man na TV anak kao. Tay kaslari daw, ti kadakkel na. Ay na, nangina day jay lakay. Sige tatang, ikarigatak to agatangan. No kasapulan ang mga alak iti hulugan, mga alaak. Tapno maipaay ko lang ti kalkalikaguman nyo. Ay, agyaman na, anak kao, Ay, Nabayag ngamin nga rapaap ko ti maadan iti dakkel a TV kay. Jay kaslari daw. Sige tatang, mapatgan tikid daw yo. Ken generator ko anak kao. Tanay, pasaray ag brown out dito lugar tayaw. Ket kasapulan ti generator dito balay. Sige tatang, ngam unain tayo pa'y agatangan ti TV Sumarunon to ti generator. insan, gumatang ka na itilakok. Nanayunan tilakok. Sapatos, bado kan dumapay. Adto ti brochure. Mangkita kan iti bado kan sapatos mo. Sige insan, ikitaan man nga rod dananang kan tatang. Akat si kangay. Mangkita ka mo tanay ti usaram. Saanan insan? Para kadananang kan tatang langin ti katangag. Ay na insan, gumatang ka mo iti kagawaam. Pasig mo't adaan ti kan angkel ti katanga mo. Gumatang ka mo iti para kan ka Saanan insan? Sana balikan nyak tao bingak pa'y. Ngam dananang kan tatang, kit addan idadda. Kit ti kayat ko. Sakbay matay da, maipaay ko amin na kayat da. Nangruna ka ni tatang. Diyak kayat apaayan da nyaman na kidawin na kanyak, insan. Kasanungay, Miles. Ada kadimot lang namnamakin ka. Alam ko naman na mabait ka, Robert. Saan ang narigat nga ayaten tikaskan ka? Iso na aklunan ka. Nahulog na ang loob ko sa iyo. Mahal din kita, Robert. Agyamanak, Miles. Ay ayatin ka. Ikarik adikan to'y suksukat iti ore asino.
Si kalang ti babaya nakariknaak iti nagpaido mga ayat. I love you. I love you too, Robert. Kaya't kayam mo kadag iti dadakkel ko, Miles. No, okay lang kin ka. O sige, gusto ko, Robert. Amo, Miles, balasang ka. Ubing ka pa'y. Makasarak kanto pa iti adayaw, anasaysayaat, ngam ti anak may. Ha? Pasensya ka na, ngam saan mi pa'y ngamin akayat na makinubya, ken mga sawa ti anak may. Ta ubing pa'y mo't ni Robert. May mayat mo't laeng no ipapas na pa'y ti agbaraw. Kasta mo't kin ka. Ipapas mo pa'y may ti agbalasang, Miles. Tapno ma-enjoy mo. Eh, Kasaritak tumot laeng ti anak may. Ibagak tagsina kayo pa'y laeng. Saan pa'y laaday taas sa asawa ti pampanunutin niyaw. Ta ubing kayo pa'y. Ipamaysayo ki iti agtrabaho. Tapno makaurnong kayaw. Iswala dingitag ngam di mi pa'y kayat na makinubya ti anak may. Kutsapay ko tamang rikna ka iti dayta na ibagak. no kasta insan, pimanawan ni Miles? Waninsan? Ay kat surutam ay tinapanan na. No talaga mo't la napatag genobiam kan ka, surutam. Ay aywam. Kaya't nalatag pa'y ayo day jay. Tanasakitan kat nga ro iti imbaga niya angkal kan kwa na. Saan insan? Nasakit man ti panangisinan kanyak tinubyak. Aklonag insan? Ay kat ilaban mo tayan ayat yu Saan insan? Tadyak kaya't agumura ni tatang kanyak. Anya, ay sus, narigat mo't ano na ang kalatan ti awawatam. Panunutam mo ti bagim insan. Saan insan? Ano saklatan ti kastoy? Basta maipaay ko amin na pagragsakan na nanang kintatang. Anay. Oh, Ay, apay nga gigamam ti barukong mo. agsakit nga rod manan insan. Kaslag kupit ti panagangas ko. Anya, ay sus, agpa-check up ka na insan. Saan insan? Gagangay la siguro da ito eh. Taimbati nakit nga rod din tinubyak. Ay na, idi pa lang ay bagbagam ti kasta kanya kinsan. Nabayagan day tamarikrik nam, sana ya. Sagpaminsan magkidi insan. Sana ka na yun. Okay aklang insan. Gagangay lang da ito eh. Apay, di ka maasya ni dya anak ta. Kanayo nan analiday, manipod pinagsinam ida itinubya na. Makailiwliwag tumot lang May mayat mo't lang, no ipapas na pa'y nga umuna ti agbaraw. Tapno ma-enjoy na. Kasano ko mama-enjoy na, kat balay trabaho matlat ayan na. Dandan hindi mo pa'y palubusan nga galiwak sa iti anak ta. Kan, ti kunam kide, di mo kaya't ang mga asawa ni Robert. Tamabutang ka, amay sardang ti panangtad na kan kay ti kwarta. Ay na, sumanao ka. Sa nabali tanong na taytan, ti matin bagbagi na ti panunutin na. Tawan tanton, suportaran na. Nanang, agsagana kayo. Tagpasyar kayo kan ni tatang. Ha? Sa dinaw? Da kayo, no sa dino ti kayat yo papanan. Kaya't kanu ngamin ni tatang tagpasyar. Isungay kan kayo iti kwartayo kan ni tatang. Tamapan kayo iti sa dino man akayat yo papanan. Ay nasaanan, gastos laang dayta. Kahit adamit gastusin nyo, nanang. Kas iti kanayon nga ibaga ni tatang. Sakbay ang matay kayo. Mapadasan nyo kung matisaan nyo ang napadpadasan iti kalabas. Ay na, saan nga amin nga ibaga ti amam katong palam? Para lang iti pagragsakan na ti pampanunutin na. Basta ti kayat ko, agragsak kayo, nanang. Amin asaan nyo ang napadpadasan. Masapol ang mapadasan nyo itan. Kabayatan na si bibiyag kayo, pay. Kat uray matsika anak ko. Adumat dagiti saan mo napadpadasan a kinanamay. Tadimakkel ka nga rod amarigrikat anak ko. Di da kon panunutin, nanang. Sana bali. Tadon to pa'y tigundaway ko amang padas kadagita. Ubingak nga adayo ngamda kayo, nanang. Iso adidak pakadanagan. Igatangan nakman iti motor ka nakaong. Ay, automatic.
Tapno nalakala nga pagsurwa. Ha? Kit uwi na, tatang. Ngam tay hulugan ti alaek. Tawan pa'y pangkas ko. Sige, okay lang, nakaw. Pasensya ka na. Siya ako, ti paggasgasto sama na. Kaya't kung kami napapadasan mo tiya, da motor na. Kutsi ko ma, nanginan sa ti kutsay. Isu ang motor lang ay. Awan problema, tatang. Basta pakaragsakan nyo. Nakasaganak ang mangipaay. Gapot ta ipatpatag kayo. Mangan tayon, isardeng mo pa'y latimang punas di ta motor mo, lakay. Itay pa'y lapong punasam day ta. Manganan, tay nakmutriingan di anaktan. Ay da, di mo disturboin. Tanapuyatan na nag-overtime idirabe. Bayam amaturaw. Riingag, tamangan pa'y. Ituloy nan tumanan ti maturog no madamdama taday op namit ita. Mala, ingka nga rodre ingenay. Taumaya kaon. Robert, anak, agriing kan, aldawan. Mangan ka pa'y anak ko. Ituloy mo to ti matu. Robert? Ape akas to'y. Kaslasan nga gang angas to anak ko. Robert. Diyos ko. Robert. Robert! Marino! Marino, umay ka! Tiyanak ta! Sahanan nga kang angas! Apay! Robert, saan mo tinagagangas? Robert! Ay, mabitlay! Inak mga yabit, pangiluganan tayo tiyan akta. Tayo taray tayo sa ospital. Robert, anak ko pangasim tagbiyak ka. Robert! Awanan lita. Sana na laspal, tibiyag ti anak ta. Robert, anak ko! Nakasingsing-bat ka. Namapayanat ay ka. Payanak ko! Robert, anak ko. Pagkawanan ko ba? Yakpulos nilamlama. Gaumuno na kamot kaya mamatay. Nakabay ang nanakal ba? Pinatgama, pinakintaw ko ka. Pimanyan, taumuno na kamot kaya mamatay. Nakabay. Anak ko, pakawanan ko ba? Konsensya kita, anak ko. Nakakaasit ti anak ta, Marino. Nagsakit ka, nagrigat nga aklunan. Taimbes nga iso kumanto ti mangitabon ka na dadakkel na. Saan tabaliktad matan? Ipatpatag na kaunay, Robert, anak ko. Katagyaman kami. Hindi kinaimbang nga ipapaay mo ka na kami. Robert, patpatkan kaunay, anak ko. Matmatkan ka matunay, anak ko. Pakawanan ko ba? Nga pwede pa nangup-upleg ang kinikaitikal na ba? Pagkawanan na, anak